Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob tsav nyob thoob qab ntuj. Hnub no peb mus laub tsev, tsis tau muaj leej twg laub ib lub tsev thoob npaum peb. Ib txwm pom luag ua tsev luag tsuas muab rau hauv av es laub, muab laub rau thob rau lub thoob thiab kawg mus laub saum tsev. Tab sis hnub no peb ua rawv dua txhua tus huv tib si. Peb muab hlo lub maiv tsoom coj mus los saum tsev, mus laub saum tsev. Nej ua pom dua muaj ib tug twg ua tau peb? Peb Hmoob mas ua vaj ua tsev mas txawv dua lwm haiv neeg. Luag lwm haiv neeg luag ua hauv tsev hab luag ua hauv av thiab luag xuas npe toos tes tej mus txog saum tsev xwb. Hnub no peb haiv Hmoob tseem ua txawv lwm txhua tus Hmoob thiab txhua yam txhia tib si. Tsis muaj leej twg yuav ua vaj ua tsev txawv lwm peb. Peb yawm cov kawm loov peb Hmoob lub neej, peb yuav tsum tus maiv thiab laub tsev hloov ua lwm leej lwm tug. Peb xuas lub maiv tawj, lub niag maiv tsoom mus rau saum tsev, peb thiaj li mus muab lub maiv tsoom, tsoom npe toos rau saum tsev. Ua no ces ua txaus siab, nws ua yooj yim tshaj txais thiab tib neeg tsawg los yeej ua tau. Yog tsis ua li no, ntshe tej zaum peb yuav ua tsis tiav lub tsev hnub no. Hnub no peb ua li no, ob lub maiv tsoom es laub saum tsev nws thiaj li ua tau sai. Cov phooj ywg ntawm no txhua txhia tus los tuaj sib pab ua vaj ua tsev, nqa dej thiab hais suab hais zeb huv tib si. Txoj kev kawm los pem Xav Vas Los mus rau li no, peb thiaj li tshawb lub maiv tsoom pem ko los rau ntawm xov no, peb thiaj li laub. Peb ua tsev mas khwv tshaj txhua tus huv tib si, tiam sis hnub no peb ua li no nws thiaj li ua tau lub tsev kom nws ruaj thiab qhov. Yog peb muaj leej twg tsis tau paub ua tus maiv laub tsev zoo li no, nyob yog leej twg xav laub no, hu kuv, kuv tuaj nrog sawv daws laub, kuv qhia sawv daws laub li no. Kuv yog tus kws qhia txhua tus laub tsev saum lub maiv nyaj lub tshav ntawm no. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua tus ho tuaj nrog kuv saib kuv cov video thiab. Peb ua neej nyob yuav tsum sib pab sib txhawb thiab mus ua tej hauj lwm no thiaj li ua tau. Ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg cov kws nyob txhua txhia teb chaws thiab txhua teb chaws los tau nrog peb saib peb txoj kev ua noj hab ua neej nyob, ua vaj ua tsev, los nyob rau peb Hmoob nyob toj siab. Zoo li no yog ib qho kws peb cov Hmoob nim no txawj zoo li luag lwm neeg, hab txawj ntse, hab ua tau txhua yam, vim yog peb